Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sulistiano dari kelas 03 TLPP 006 jurusan Teknik Informatika Universitas Pamulang. Kali ini saya akan membuat video tutorial mengenai pengerimbingan kabel strike dan kabel cross. Baik, pertama-tama yang di bahan yang dan alat yang dibutuhkan adalah pertama kabel UTP, kemudian RJ45, kemudian tang krimping, dan terakhir adalah testernya. Baik, pertama-tama saya akan jelaskan sedikit tentang kabel strike. Kabel strike merupakan kabel yang biasa untuk menghubungkan perangkat yang berbeda. Contohnya itu dari PC ke switch, dari switch ke router, dan lain sebagainya. Baik, pertama-tama kita potong dulu kulit kabel UTP-nya. Sudah kita luruskan kabel-kabelnya, kemudian kita urutan kabel strike, yaitu putih warna oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Yang potong sedikit biar lebih rapi. Sudah kita pasangkan ke RJ45 nya. Sudah kita krimping dengan menggunakan tang krimping. Ujung pertama sudah jadi, saatnya kita mengkrimping ujung keduanya. Pertama seperti tadi, potong kulit kabel UTP-nya. Kemudian luruskan dan urutkan seperti urutan yang tadi, yaitu putih warna oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kita masukkan ke kabel, maksudnya ke konektor RJ45 nya. Sudah kita krimping dengan menggunakan tang krimpingnya. Selanjutnya kita tes menggunakan testernya. Jika menyala semua dan nyalanya berurutan, maka kabel strike sudah berhasil di krimping. Kemudian saya akan menjelaskan tentang kabel crossover. Kabel cross biasanya digunakan untuk menghubungkan perangkat yang sama, misalnya dari PC ke PC, atau switch ke switch, atau router ke router, dan lain sebagainya. Jadi pertama-tama kita potong kulit kabel UTP-nya. Kemudian luruskan kabel dan urutkan
kabel ujung pertama, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Jika sudah, kita masukkan ke konektor RJ45. Dia crimping menggunakan tang crimping. Selanjutnya kita akan crimping kabel keduanya. Urutan kabel kedua berbeda dari kabel pertama, yaitu putih hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat. Baik, pertama kita kupas atau potong kabel UTP nya, kulit UTP. Kemudian luruskan dan urutkan seperti urutan yang tadi. Dan masukkan ke konektor EJ45 nya. Dan crimping menggunakan tang crimping. Jika sudah, kita tes menggunakan lamp testernya. Ya, berhasil. Untuk kabel cross nyala sisi 1 dan sisi 2 berbeda, tapi jika semua nomornya nyala berarti berhasil. Demikian video tutorial crimmingan kabel strap dan kabel cross. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.